الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ayat yang ke-71 daripada surat An-Nahl, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizqi. Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah kelebihan kepada sebahagian daripada kamu daripada yang lain pada rezeki. Di antara hikmah Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki yang pelbagai-bagai dan bermacam-macam. Manusia di dalam hidup ini tidak memiliki kesamaan dalam segala hal. Perbezaan menjadi hal yang normal bagi manusia. Tidak ada hal dalam satu perkara manusia itu bersepakat, kecuali dalam satu hal saja tak ada perbezaan sama sekali. Selain daripada satu ini, kita banyak berbeza. Hal yang kita tidak berbeza, sesiapa pun juga di antara kita adalah hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada beza. Mau kaya, mau miskin, mau berjawatan, tak ada jawatan. Tetapi selain daripada ini, kita berbeza. Daripada latar belakang berbeza, daripada ilmu berbeza, daripada kekayaan berbeza, daripada bahasa berbeza, daripada warna kulit berbeza, dalam idea berbeza, dalam rezeki pun berbeza. Yani banyak perkara atau dalam segala hal banyak seseorang itu berbeza, dan perbezaan di sini adalah wajar. Tidaklah orang yang berkulit hitam mesti komplain kepada Allah kenapa tak berkulit putih, atau sebaliknya. Kenapa yang rambutnya keriting komplain kenapa tak rambutnya itu pirang atau rambutnya merah, atau sebaliknya. Hal perbezaan hal yang wajar pada manusia. Tidak ada apa-apa aib satu daripada yang lain pada perbezaannya. Tidak boleh seorang yang berkulit hitam menjadi kayu ukur kepada yang bukan orang berkulit hitam, atau sebaliknya. Tidak boleh orang yang rambutnya itu lurus menjadi kayu ukur kepada yang lain yang rambutnya tidak lurus, dan begitu seterusnya. Tidak boleh satu bangsa, satu negara menjadi kayu ukur kepada bangsa dan negara yang lain, karena kepelbagaian itu adalah perkara yang wajar, dan tidaklah masing-masing menjadi kayu ukur, melainkan apa yang dilihat baik pada bangsa lain, pada orang lain, kita boleh untuk mengambil pengalaman dan juga eksperimen yang ada pada orang lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wahai sekalian manusia, kami ciptakan kamu daripada laki-laki dan perempuan, lalu kami ciptakan kamu berbangsa-bangsa, beza, berpuak-puak, beza. Apa tujuannya perbezaan ini? Lita'arafu, untuk saling kenal mengenali, untuk mengambil faidah, mengambil manfaat daripada yang lainnya. Oleh sebab itu, apa yang berlaku dahulu pada zaman bangsa Arab, hukum kasta, yakni menganggap seorang Arab itu lebih mulia daripada orang lain, yang sekarang pun juga digunakan oleh orang Europe. Kalau orang berkulit putih lebih baik daripada orang yang bukan. Oleh sebab itu hukum kasta ini masih ada di zaman kita sekarang. Bila berpegang kepada satu konsep karena kebangsaan atau karena perkauman atau karena keturunan menjadi kayu ukur kemuliaannya berbandingkan kepada orang yang tidak sama dengannya. La farqa li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bit taqwa. Baginda Rasulullah, tidak ada beza orang Arab dengan orang bukan Arab kecuali ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada di dalam kata-kata seorang penyair, laqad rafa'allahu Salman Farisin wa wada'a asyirku asyarifa Aba Lahabi. Katanya, Islam mengangkat Salman walaupun daripada Persia, orang Ajam, dan syirik itu menjatuhkan seorang yang berketurunan bangsawan seperti Abu Lahab. Abu Lahab daripada Quraisy, Abu Lahab daripada Bani Hashim,
tapi hina. Apa sebabnya? Kufur. Salman bukan orang Quraisy, bukan Bani Hashim, daripada Persia, orang Ajam, tapi mulia. Apa sebabnya? Islamnya. Dengan demikian ukuran seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah diukur dengan ketakwaannya. Apapun yang menjadi dakwahan kepada seseorang untuk menjadi kayu ukur, untuk menisbahkan kemuliaan pada dirinya dengan kayu ukur selain daripada ketakwaan, maka kayu ukurnya sudah salah. Bila kayu ukur salah, maka yang diukur pun akan menjadi salah juga. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan bahawa Allah Subhanahu wa taala mengagihkan rezeki yang pelbagai, sehingga seseorang tidak boleh menuntut kepada Allah, kenapa tidak disamakan rezeki saya dengan rezeki orang lain. Sehingga diberi penjelasan bahwasanya kenapa rezeki itu pelbagai. Disebabkan orang yang diberi rezeki itu memerlukan kepada orang lain yang punya rezeki beza dengan rezeki orang tersebut. Contohnya, seorang arkitek ingin membangun bangunan. Tentunya tidak mungkin arkitek itu menggambar bangunan, dia juga yang buat semen, pasir dan batu, dia juga yang pasang semen dan batu, dan dia yang ahli dalam elektrik, yang buat lantai. Arkitek menggambar, tapi pekerja yang lain yang sebagai pekerja bangunan, orang lain yang electrical, orang lain. Jadi yang satu pakar dalam merancang, yang satu pakar dalam membangun, yang satu pakar dalam membuat elektrik. Jadi kepakaran yang ada pada masing-masing itu rezeki yang Allah bahagikan satu dengan yang lain, dan saling memerlukan. Barulah akan terbentuk ini bangunan dengan rezeki yang pelbagai tadi. Dengan demikian kepelbagaian yang ada pada rezeki adalah saling memerlukan. Kalau semua orang itu jadi dokter, siapa yang akan jadi yang jadi arkitek atau yang akan ahli dalam cuaca ataupun pertanian? Kalau semuanya semuanya arkitek, siapa yang nak berubat di hospital? Jadi rezeki ini ada kalanya ilmu, ada kalanya kekuatan, ada kalanya kemahiran, ada kalanya idea, macam-macam bentuk rezeki diagihkan oleh Allah untuk menunjukkan masing-masing saling memerlukan. Kalau semua orang kaya, siapa yang nak beri sedekah kepada orang miskin? Kalau semua miskin, siapa yang akan memberikan duit kalau tak ada orang kaya? Jadi yang satu diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya dilengkapi dengan yang lain. Itulah sebab kenapa rezeki itu pelbagai-bagai dan berbeza-beza. Hikmahnya adalah satu dengan yang lain saling memerlukan. Ini pada zahir perbedaan rezeki, tapi tetap pada kemuliaannya adalah bukan karena rezeki tersebut, melainkan kepada sikap seorang ketika diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Faman ladzi fuddilu, dalam rezeki ini tidaklah orang itu memahami rezeki ini hanya duit. Tidaklah hanya rezeki itu dibatasi dengan kekayaan. Tidaklah rezeki ini bersifat kebendaan. Tapi istri yang salehah, suami yang saleh rezeki. Anak yang salehah rezeki. Teman yang baik rezeki. Jiran yang baik rezeki. Sehat walafiat rezeki. Makan dan minum rezeki. Kehendak, firasat, keinginan untuk berbuat kebaikan, rezeki. Jadi rezeki tidak boleh dibatasi dengan hal bersifat material sahaja, tapi segala perkara yang baik itu adalah rezeki yang wajib untuk disyukuri kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda daripada kebiasaan wiridnya beliau, Allahumma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la syarika lak falakal hamdu walaka syukru ala dzalik. Ya Allah, apa saja yang aku dapat daripada nikmat ataupun yang didapat oleh orang lain, itu datangnya rezeki hanya daripada Engkau.
yakni terkadang kita mendapatkan rezeki bukan langsung dari Allah Subhanahu wa taala, tapi orang bagi kepada kita. Dihantarkan orang itu oleh Allah untuk memberikan hadiah kepada kita. Faham tu? Macam ada itu salah seorang arifin, dia ingin bersedekah, kemudian yang menerima sedekah seorang yang arif juga, seorang yang alim. Kata orang yang memberi, katanya khudh lalak, ambillah pemberian ini bukan untuk engkau. Kata yang menerima, had la minnak, mari sini, ini pemberian pun juga bukan dari engkau. Yang memberi mengatakan ini adalah untuk Allah Subhanahu wa taala, walaupun tangan yang menerima adalah orang tadi. Yang menerima pula mengatakan, mari sini bukan daripada engkau, daripada Allah, hanya melalui tangan engkau. Wahakadha, kedua-duanya meyakini datangnya itu dari Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang memberi adalah datang daripada Allah kepada Allah, yang menerima mengatakan ini juga datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu seseorang tidak mungkin akan melihat kepada rezeki kalau diyakini itu datang dari Allah, akan memandang rendah pada rezeki tersebut. Ingat, jangan sekali-kali memandang rendah pada rezeki. Walihada kenapa orang tidak boleh menolak rezeki walaupun tidak sedap berupa makanan. Tidak boleh kita merendahkan atau mengolok-olok ataupun meremehkan. Kita dihidangkan makanan, kalau tak sedap makanan itu jangan diolok-olok, karena itu rezeki juga dari Allah Subhanahu wa taala. Anda tidak mau, mungkin orang lain mau. Orang lain tidak mau, mungkin binatang mau. Idzan walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau datang ke rumah beliau kemudian dihidangkan makanan, kalau Nabi suka Nabi makan. Kalau Nabi tak suka Nabi tak makan. Pernah dihidangkan baginda Rasulullah dengan makanan lauknya itu cuka. Katanya ni'mal idam al-khal, sebaik-baik lauk itu adalah cuka. Tidak pernah menghina kepada makanan. Faham tu? Apa sebab? Sebab memandang itu rezeki dari Allah dan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh dipandang rendah, tidak boleh dipandang hina, tidak boleh dilihat sedikit. Dengan demikian ia tidak bersyukur dan tidak menghargai kepada pemberian Allah Subhanahu wa taala. Naam. Wa faman ladzi fudilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Ayat ini menegur kepada golongan orang-orang musyrikin yang mana mereka bila memiliki kekayaan atau memiliki rezeki, mereka tidak mahu disamaratakan dengan hamba-hamba sahaya yang tak punya apa-apa. Kata majikan, saya punya duit, mana boleh saya sama dengan hamba-hamba sahaya yang tak punya apa-apa. Hamba sahaya ini apa yang dimilikinya adalah milik kepada tuannya. Hamba sahaya ini tidak memiliki hatta dirinya sendiri. Bagaimana saya sebagai majikan boleh disamakan dengan hamba sahaya? Kata majikan, orang-orang Quraisy yang kafir menilai kepada hamba-hamba sahaya mereka. Allah Subhanahu wa taala menegur, kalau kamu wahai majikan, wahai orang-orang yang kafir, tidak mahu disamakan kedudukan kamu dengan hamba-hamba sahaya kamu, dengan menganggap kamu merdeka dan mereka adalah hamba sahaya, lalu kenapa kamu menyamakan Tuhan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk-makhluk, dengan berhala-berhala yang kamu sekutukan dengan Allah Subhanahu wa taala daripada berhala-berhala itu, seakan-akan berhala itu sama rata dengan Allah Subhanahu wa taala. Kamu saja tak mahu disamakan dengan hamba sahaya, bagaimana Tuhan disamakan oleh kamu dengan makhluknya? Soalan itu adalah kena kepada diri mereka sendiri. Mereka melihat orang yang sebagai pemilik kepada hamba sahaya dan tak mahu sama rata dengan hamba sahaya. Tapi mereka menisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada berhala dinisbahkan sebagai Tuhan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Mengatakan malaikat anak perempuannya Allah Subhanahu wa taala. Falhasil apa yang mereka tuduhkan kepada Allah, kalau kena kepada mereka, mereka tak nak. Kalau mereka tak nak, Tuhan lagi lebih berkuasa dan lebih suci daripada apa yang ada pada manusia. Kamu wahai manusia yang mendakwa memiliki harta, yang bagi harta kepada kamu adalah bukan kamu secara independen, tetapi
Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan harta tersebut. Orang punya emas, siapa yang cipta emas? Orang punya perak, siapa yang cipta perak? Tak ada manusia buat perak. Yang ada adalah disimpan atau dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kekayaan bumi ini untuk dimanfaatkan oleh manusia. Fa afa bi ni'matillahi yajhadun? Adakah manusia ini akan kufur dengan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala? Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum minat thayyibat. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kepada kamu berpasang-pasangan. Subhanallah. Ikatan yang paling berat setelah ikatan akad pengabdian kepada Allah itu adalah ikatan pernikahan. Ikatan pernikahan ini sangat berat. Oleh karena dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan akad nikah itu sebagai mitsaqan ghalidha. Wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha. Wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha. Mereka dah mengambil mitsaq daripada kamu wahai suami, wahai lelaki, mitsaqan ghalidha. Mitsaqan ghalidha, mitsaq janji, ghalidha yang berat. Akad nikah ini disebutkan atau dijelaskan, diterangkan oleh Nabi SAW dengan hadisnya beliau ketika menyampaikan kepada umatnya, katanya istausu bin nisa'i khaira. Aku berwasiat kepada kamu wahai laki-laki supaya berbaik-baik dengan perempuan, dengan istri-istri kamu. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Mereka itu diambil oleh kamu wahai laki-laki amanah dari Allah, dan mereka itu halal kepada kamu wahai laki-laki dengan kalimatnya Allah. Pada hadis ini menunjukkan betapa seriusnya pernikahan itu dengan dinisbahkan ianya wasiat daripada Nabi kepada laki-laki. Hai laki-laki, aku wasiat kepada kamu. Yakni setiap suami sedar atau tidak, yang mukmin muslim sedar atau tidak, dia adalah wasi, penerima wasiat daripada Rasulullah untuk berbuat baik kepada istri. Al-wasi. Istausu bin nisa'i khaira. Aku berwasiat kepada kamu wahai laki-laki supaya berbuat baik kepada istri-istri kamu. Apa sebab? Kamu ambil mereka sebagai istri, amanah dari Allah. Ini pun yang kedua, amanah dari Allah. Yani kita ijab kabul, saya terima nikahnya fulana binti fulan dengan mas kawin sekian. Itu bukan sekedar tulisan dihafal atau tulisan dibaca. Itu saya terima, itu ikrar, janji, mitsaq antara dia dengan Allah. Walaupun di hadapannya wali atau wali hakim atau ayah kepada perempuan itu, hakikatnya dia menerima amanah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu seorang bila ingin berkahwin itu bukan main-main. Lagi zaman kita sekarang kan, rasa independen itu yang jadi kemampuan bagi masing-masing. Aku walaupun tak kawin boleh buat apa saja. Dah menjadi normalisasi. Kawin cerai, kawin cerai, kawin cerai. Aku tak ada, engkau pun boleh hidup juga, boleh makan. Lagi dengan zaman sekarang, hatta apapun yang diperlukan, hatta syahwat dan hawa nafsu pun boleh, tempat-tempat yang untuk sedemikian boleh dilakukan dengan mudahnya. Illa man rahimallah. Kecuali orang-orang yang punya hati dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan jaga nilai agama yang Allah kasih kepada dia. Kalau tidak, apa yang tak tersedia zaman kita sekarang? Kalau bukan orang beriman tahu tanggung jawabnya pada pernikahan itu. Pernikahan bukan sekedar untuk orang memuaskan hawa nafsu. Kalau itu binatang itu punya nafsu juga. Pernikahan bukan hanya melengkapkan status saja. Pernikahan bukan karena orang kawin kita kawin. Pernikahan janji kepada Allah. Pernikahan itu iqrar kepada Allah. Pernikahan itu amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Masing-masing akan disoal. Lelaki akan disoal dulu, istri pun disoal kemudian, sama-sama akan disoal, tak akan terlepas. Faham dong? Oleh hadza dikatakan thalathun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. 3 hal. Seriusnya serius, guraunya pun juga serius. Di antaranya pernikahan dan perceraian. Tak ada gurau. Semua serius.
Fahimtum? Walihada daripada hadis ini Nabi mengatakan bahwasanya wasiat kepada laki-laki dalam hubungan pernikahan yang kedua adalah amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Kamu ambil perempuan itu amanah dari Allah. Kenapa dikatakan amanah dari Allah? Karena kamu wahai laki-laki akan bertanggung jawab nanti kepada Allah. Pertama akan disoal, yang akan bertanggung jawabkan kepada laki-laki bagaimana dengan keluarganya, bagaimana dengan orang rumahnya. Fahimtum? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Kamu semua pemimpin dan akan bertanggung jawabkan kepada siapa yang dipimpin. Ar-rajulu ra'in fi ahli baitih. Lelaki itu pemimpin kepada ahli keluarganya. Dia akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala tentang ahli keluarganya. Perempuan juga ra'iyatun, pemimpin juga terhadap apa yang diwajibkan kepada suaminya, kepada anaknya dan juga kepada hartanya. Dia pun akan disoal juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang terlepas daripada soalan Allah Subhanahu wa taala pada masing-masing tanggung jawabnya. Mitsaqan ghalidha, satu janji yang berat. Ghalidh maksudnya berat di sini. Itu pada apa? Sifat yang diberikan oleh Allah pada perkahwinan. Walihada dalam hal perkahwinan ini dimudahkan oleh Allah disebabkan implikasinya itu faedahnya besar. Tapi dalam perceraian dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ada orang kalau berselisih tidak boleh terus langsung bercerai dulu, tengok dulu, counseling dulu, tengok jalan solusinya apa dulu. Kalaupun berlaku perceraian diberi ruang sampai 3 kali supaya cerai pertama masih boleh rujuk, cerai kedua baru rujuk. Yakni syariat ini tidak mahu berlaku perceraian. Sampai kalaupun berlaku perceraian karena khilaf, karena tergelincir, karena marah, karena emosi, masih ada ruang sampai 3 kali. Kali pertama oke, diberi ruang untuk balik. Jangan berlaku kali kedua. Kali kedua ya Allah khalas. Kalau tidak akan menjadi mainan. Karena dahulu di zaman Arab jahiliyah, masa awal-awal Islam ini muncul, orang-orang Arab itu bila marah kepada istrinya katanya diceraikan. Iddah, bila nak habis iddahnya rujuk balik. Lepas rujuk balik cerai balik. Iddah lagi. Bila nak habis iddahnya cerai balik. Maka dia iddah sekali lagi. Bila nak habis iddahnya rujuk balik. Dilakukan oleh laki-laki kepada perempuan untuk menyiksa kepada pasangannya. Maka diberi oleh Allah sampai 3 kali. At-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan. 2 kali diberi peluang oleh Allah untuk kamu kembali. Yang ketiga, kalau sudah rujuk kali yang kedua, maka imma kamu jaga istri kamu elok-elok, ataupun kalau tidak mungkin dijaga elok-elok, kalaupun berlaku perceraian bi ihsan aw tasrihun bi ihsan. Cerai dengan ihsan. Apa cerai dengan ihsan? Cerai yang tidak ada sesiapa yang dizalimi. La laki-laki dizalimi oleh perempuan, oleh istrinya, ataupun sebaliknya. Fahim dong? Wala tansawul fadla bainakum. Ya subhanallah, kalau orang ini mahu ikut panduan syariat dalam hidup tidak bermasalah, dalam hidup rumah tangga pasti akan harmoni. Kalau bercerai pun juga bercerai yang baik. Tidak seperti zaman sekarang cerai mengaibkan satu dengan yang lain. Tidak seperti zaman sekarang perceraian yang menjadi buah pembicaraan di media sosial. Allah berfirman, "Wala tansawul fadla bainakum." Kamu jangan melupakan kelebihan kebaikan satu dengan yang lain. Kalau kamu sekarang sudah cerai, kalau kamu sudah berpisah, Allah bagi tahu jangan dilupakan kebaikan masa kamu dulu berbaikan, masa kamu dulu bersama, masa kamu dulu berkahwin. Takkan kawin sekian lama yang diingat cerainya saja, yang diingat keburukannya saja. Supaya mengimbangi daripada hal yang buruk terjadi dengan hal yang baik, Allah suruh orang yang berpisah supaya mengingati kebaikannya, bukan keburukannya. Yang berlaku zaman kita sekarang, yang pelik dan menghairankan juga, yang menjadi asyik dan syok bagi netizen yang macam tu.
Coba kalau kita tengok orang yang komen dekat kalau majelis taklim seperti ini yang react hanya berapa itu. Tapi kalau pasal kes cerai, aduh, pelik betul. Yang jelas-jelas kita mendapatkan pahala dari Allah itu yang mana? Yang react case orang atau majelis taklim seperti ini? Ayo yang mana? Of course yang majelis taklim seperti ini. Lah cakap pasal orang, wala kondem orang, wala merendahkan orang. Tapi yang ini komen tak betul, mengaibkan bapak-bapak. Yang react, yang tengok, Masya Allah, luar biasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ingat bahwasanya apa yang kita berikan react, dia akan memberikan sumbangan kepada apa yang kita react. Dan itu adalah satu perbuatan yang juga akan ditengok, dihisab juga oleh Allah SWT. Faham tom? Ada berkenaan dengan bagaimana ikatan pernikahan menjadi ikatan yang suci ya, dan sangat berat pertanggungjawabannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Naam. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadah. Dan Allah menjadikan daripada pasangan-pasangan kamu ini banin, anak-anak, dan hafadah, yakni ada dua makna. Hafadah makna cucu, atau juga hafadah khadam, pembantu, atau menantu, atau perkahwinan yang terjadi pada keluarga sehingga daripada dua orang menjadi banyak orang. Wa razaqakum minat thayyibat, dan Allah memberikan rezeki kepada kamu macam-macam daripada hal-hal yang baik. Di sini juga Allah Subhanahu wa taala memberitahukan tentang rezeki adalah berupa pasangan, rezeki berupa anak, rezeki berupa zurriyah. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adz-dzukura. Allah memberikan hebah kepada sesiapa yang dikehendaki anak laki-laki, anak perempuan, dan Allah juga memberikan hebah kepada siapa yang dikehendaki anak laki-laki. Naam, hadza berkenaan dengan bagaimana hikmah yang Allah letakkan pada perkahwinan. Naam. Wa afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Adakah dengan perkara yang batil kamu beriman, dan kepada perkara-perkara nikmat Allah engkau kufur, yakni tidak mahu bersyukur. Di sini menyentuh tentang nikmat Allah berupa pasangan, nikmat Allah berupa anak, nikmat Allah berupa dzurriyyah. Faham tom? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun 'azim. Wahai orang beriman, sebahagian daripada pasangan-pasangan kamu dan juga anak-anak kamu itu menjadi musuh kepada kamu. Pasangan boleh jadi musuh, anak juga boleh jadi musuh. Dalam ayat yang berikutnya, harta dan anak-anak akan menjadi fitnah kepada kamu. Ya, apa perbezaan antara musuh dengan fitnah? Fitnah itu artinya ujian. Seorang yang diberi anak bila diuji, betul mendidiknya, betul mengajarkannya, maka ujian mendidik anak akan menjadi sebab kejayaan bagi orang yang mendidik, keuntungan bagi orang yang mendidik. Di dunia dengan pahala, di barzakh dengan dia dapat petik buahnya. Di akhirat jangan tanya, yang lebih lagi diberikan oleh Allah kepada orang tua tersebut. Tapi anak boleh menjadi fitnah yang menggagalkan kepada orang tuanya bila tidak dididik. Maka di dunia dia akan menanggung hukumannya di barzakh dan juga apatah lagi di akhirat. Seseorang tua akan dipersoal tentang bagaimana dia mendidik kepada anaknya atau tidak. Hadza akan menjadi fitnah. Bila tidak dididik akan menjadi musuh. Macam mana akan menjadi musuh? Pasangan itu nanti di hari akhirat akan menuntut kepada pasangannya. Bukan hanya suami akan dituntut oleh istri,
istri juga boleh dituntut oleh suami. Yubassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min adzabi yawma idzin bibani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yunji kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'au'a innal insana khuliqa halu'a. Di hari kiamat nanti bila semua terdedah, terbuka, semua terbuka, masa itu apa yang kita buat semuanya terdedah. Katanya masing-masing yang sudah dibuka dia punya perbuatan selama sekian puluh tahun hidup di atas muka bumi ini, nampak semuanya halas. Dia tak ada mafar, tak ada tempat nak sembunyi, tak ada tempat nak lari. Mau kemana masa itu? Masa itu dah tak lagi bermanfaat. Nak cari lawyer ke, nak cari siapa, tak ada lagi. La duit, wala jawatan, wala siapa, tak lagi bermanfaat masa itu. Apa jadi mereka lakukan? Katanya yawaddul mujrimu law yaftadi min adzabi yawma idzin bibani. Seorang mujrim yang sudah tahu nasibnya akan dicampakkan ke dalam neraka dan diazab, dia kata, ya Allah, ambil aku punya anak, campakkan ke dalam neraka, tapi selamatkan aku. Pertama yang akan itu kepada anaknya, ambil, aku dah banyak berjasa dengan anakku, katanya. La yaftadi min adzabi yawma idzin bibani wa sahibatihi wa akhi. Yang mungkin tak punya anak atau tak berjaya dengan anaknya, dengan pasangannya, dengan istrinya. Ya Allah, istriku ambil saja ke situ pakai neraka, aku selamatkan ke dalam syurga. Tak berjaya, wa akhi, saudaranya, temannya. Ya Allah, ambil temanku, masukkan dalam neraka. Orang itu ketika berbicara seperti itu, ya Allah, campakkan anakku ke dalam neraka, selamatkan aku. Ya Allah, campakkan istriku dalam neraka, selamatkan aku. Ya Allah, campakkan temanku ke dalam neraka, selamatkan aku. Apa kuasa dia untuk nak suruh istri dan anak atau teman masuk dalam neraka dan dia selamat? Siapa yang bagi otoriti kepada dia dengan dia campakkan anaknya dia akan selamat? Itu hanya kata-kata orang yang tak tahu lagi apa nak kata. Yang penting nak selamat. Sehingga yang paling dekat pun tak apa campakkan. Dulu di dunia mungkin bangga, mungkin di dunia dulu dia merasa hebat dengan anaknya. Tapi kalau tidak dididik dengan betul, nanti waman fil ardi jami'an thumma yunji. Tak berjaya dengan anak, tak berjaya dengan istri, tak berjaya dengan teman. Katanya, ya Allah, semua yang ada di atas muka bumi ini campakkan ke dalam neraka semua, aku je selamatkan. Bukankah orang ini orang tak cukup, bukan tak cukup, tak punya akal waras untuk berkata demikian? Apa salah orang lain untuk dicampakkan ke dalam neraka untuk selamatkan dirinya? Siapa kamu? Tapi ini ungkapan orang yang tak tahu lagi nak kata apa. Sehingga kerana ingin selamat daripada neraka, ambil semua, campakkan ke dalam neraka, yang penting aku selamat. Kala, tak mungkin itu terjadi. Tak ada siapa nak suruh anaknya masuk dalam neraka untuk selamatkan bapaknya. Tak ada siapa nak suruh bapaknya masuk dalam neraka untuk selamatkan anaknya. Tak ada siapa nak suruh istrinya masuk dalam neraka untuk selamatkan suaminya. Tak ada siapa nak suruh suaminya masuk dalam neraka untuk selamatkan istrinya. Tak ada. Masing-masing akan bertanggung jawab dengan amalnya sendiri. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Masing-masing akan bertanggung jawab dengan amal perbuatannya sendiri. Fahimtum? Walihada dalam hadis dinyatakan, orang kalau lewat di jembatan As-Surat sudah lepas, ada teriakan di belakang, ya Rab, ambil hak saya daripada orang yang zalim ini. Itu orang dah jalan dah As-Surat dia dah hampir nak sampai. Dia menoleh ke belakang, ternyata yang panggil itu keluarganya sendiri. Katanya, macam mana keluarganya menuntut kepada suaminya wala kepada ayahnya? Bukankah aku bagi nafkah kepada kamu? Bukankah aku penuhi segala keinginan kamu? Katanya, ya, keperluan-keperluan kami dipenuhi, tapi kamu nampak kami buat benda mungkar, kamu tak halang. Kamu nampak kami melakukan perbuatan maksiat, kamu tak tegur.
Fahim tom? Hada tanggung jawab antara keluarga satu dengan yang lain. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-thayyibat afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ard syai'an wa la yastati'un. Mereka menyembah kepada selain daripada Allah, yang disembah la punya rezeki, wala menciptakan langit, wala menciptakan bumi. Yang disembah itu wala boleh berbicara. Peliknya kan, macam mana orang menyembah sesuatu dibuat sendiri. Kalau diajak berbicara tak boleh bercakap. Lepas tu beri kepada saya rezeki. Yang buat itu kan awak sendiri. Patutnya disembah awak lebih tepatlah. Kenapa minta rezeki kepada yang dibuat sendiri oleh tangannya? Itu yang dikatakan oleh Nabi Ibrahim kepada pak saudaranya ketika buat berhala. Kenapa kamu sembah benda yang tak boleh bercakap? Melindungi dirinya saja tak boleh. Kena panas-panas, kena hujan-hujan, macam dipenggal oleh Nabi Ibrahim itu. Ya kan? Berhadapan dengan siapa? Dengan Namrud. Siapa yang buat ini semua? Kata Ibrahim, yang besar itulah yang buat. Kalau kamu tak percaya, coba tanya. Itu kan yang ada kepala kan hanya dia seorang. Yang lain tak ada kepala. Coba tanya, dia mesti nampak lah. Faham tu? Kita kalau mendengar hal sedemikian dan realiti yang kita tengok kepada orang-orang menyembah kepada berhala, kita tengok bagaimana akal ini kalah dengan hawa nafsu, sehingga bukan hanya diperbodohi akal itu, sudah perkara yang betul-betul batil terpaksa diterima oleh akal karena kehendak hawa nafsu. Faham tom? Afa bil batil yu'minuna bi ni'matillahi yakfurun fala tadribu lillahi al-amthal innallaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Daraballahu mathalan 'abdan mamlukan. Insyaallah kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Nah, ini lebih kurang memiliki makna yang sama dengan ayat-ayat yang sebelumnya tentang perumpamaan antara Allah dengan makhluknya. Katanya Allah memberikan perumpamaan hamba sahaya yang tak boleh berbuat apa-apa berbandingkan dengan orang yang dia diberi rezeki dan berinfak. Perumpamaan orang kafir dan orang mukmin. InsyaAllah pada ayat yang ke-75 kita akan bahas pada pertemuan yang akan datang insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala Imam Nawawi nafa'nahu bihi bi 'ulumihi fid darain. Amin Allahumma amin. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Hadis yang ke-14. Hadis yang ke-14. Wabihi ilaihi qala haddatsana anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya hatta yamurra ar-rajulu bil qabri fayatamarraqa alaihi fayaqula ya laitani makana sahibi hadzal qabr wa laysa bihi ad-dinu ma bihi illa al-bala'u. Muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi zat yang jiwaku berada dalam genggamannya, dunia ini tidak akan binasa sebelum ada seorang yang berjalan di kubur, kemudian ia duduk di sebelah kubur itu sambil berkata, aduh celakanya orang yang berada di sebelah kubur ini, bukan kerana mempunyai hutang, tetapi kerana adanya ujian yang sangat berat. Riwayat Bukhari dan Muslim. Naam. Berbicara tentang keadaan depresi kepada seseorang disebabkan oleh karena musibah atau karena fitnah atau karena kehilangan keduniaan yang dianggap berharga oleh seseorang. Katanya dalam hadis ini baginda bersabda, tidak akan hancur atau binasa dunia ini, melainkan akan berlaku seorang yang akan menghampiri kubur dan yatamarragh itu macam meletakkan wajahnya di kubur dan mengatakan, andailah saya yang ada dalam kubur ini. Bukan karena disebabkan oleh kerana hutang, tapi disebabkan oleh kerana
musibah dan bala. Artinya dugaan itu bila menimpa kepada seseorang yang lemah iman, maka tindakan orang yang lemah iman itu berbagai macam tindakan. Kita pernah mendengar orang yang berhadapan dengan tekanan yang dia melihat tidak mampu, mungkin ditekan oleh alung atau hutang ataupun diancam, sehingga untuk terselamat daripada tekanan itu dia ambil pistol dan tembak dirinya atau bunuh diri atau menggantung diri, semata-mata ingin menyelamatkan diri daripada apa yang dirasa pada tekanan tersebut. Di akhir zaman dikatakan bahwasanya ada orang yang depresi, yang tertekan dengan masalah kehidupan yang dilalui, sehingga mengharapkan dia yang ada dalam kubur. Dia pergi kubur, letakkan dalam kubur seperti ini, katanya andalah saya yang ada dalam kubur ini, karena mengharapkan dia tak mampu menghadapi musibah yang berhadapan dengannya, dan menyangka kalau dia mati dia tak akan berhadapan dengan musibah yang sedang dia hadapi pada saat itu. Kita diajarkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW untuk memiliki harapan. Dan kita diajarkan agar supaya berkeyakinan setiap permasalahan yang kita lalui mesti ada jalan keluar. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Pada setiap kesukaran ada kemudahan, dan pada setiap kesukaran ada kemudahan. Nabi bersabda, dalam satu kesukaran akan ada jalan keluar dua. Karena pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ini ya, kalau dalam ilmu nahu fa inna ma'al usri yusran. Jadi ma'al usri itu al-usri kesukaran, ada alif lam. Yusran kemudahan, tapi tak ada alif lam. Ayat yang kedua, inna ma'al usri yusran. Kalimat al-usri ada alif lam, itu artinya kesukaran. Yusran kemudahan, tak ada alif dan lam. Jadi dua kali ayat itu diulang oleh Allah. Dua-dua mirip tapi tidak sama. Apa perbezaannya? Kalau dua ayat itu sama, dalam Quran itu tak ada dua ayat punya maksud yang sama, tidak ada. Kalau satu ayat dengan ayat yang lain maksudnya sama, ada pengulangan. Kalau pengulangan itu dengan maksud yang sama, maka seakan-akan Allah mengulang sesuatu yang sama. Dalam bahasa Arab, kalau orang berbicara diulang dua kali dengan maksud yang sama, itu tidak menepati fasahah dalam pembicaraan, tapi sekali saja. Oleh sebab yang demikian, setiap ayat dalam Al-Quran berulang pasti punya maksud yang berbeza. Karena Allah tidak akan mengulang dua ayat dengan maksud yang sama. Nabi ketika menjelaskan tentang kedua ayat ini, katanya kalimat al-usru yang ada alif lam itu kesulitan yang satu. Kalimat yusran diulang dua kali, tidak pakai alif lam, menunjukkan perbezaan. Yusran pertama jalan keluar kemudahan, yusran yang kedua jalan keluar kemudahan yang kedua yang berbeza dengan yang pertama. Setiap kali ada kesulitan satu, ada minimum dua jalan keluar untuk selesai daripada kesulitan tersebut. Ayat ini berbicara tentang harapan, hope. Dengan demikian tidak ada dalam kamus Islam itu depresi, tekanan, tak ada jalan keluar, tidak ada. Yang ada adalah harapan kepada Allah Subhanahu wa taala pada setiap apa kesulitan, sebesar apapun kesulitannya. Bagi orang beriman akan punya keyakinan seperti itu. Tapi orang yang lemah iman, dia akan mengatakan tak ada jalan keluar kecuali mati. Fahim? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
nanti tidak akan berlaku hilangnya dan hancurnya dunia, sehingga orang bila mengalami musibah atau depresi atau tekanan mengharapkan dia yang mati ketika melihat kubur. Andailah saya yang mati, katanya, andailah saya yang ada dalam kubur tuh, bukan dia. Apa hukum orang mengharapkan untuk mati? Orang mengharapkan mati itu ada dua keadaan. Ada yang boleh, ada yang tidak boleh. Bila orang itu boleh mengharapkan atau meminta kepada Allah mati, jika berlaku fitnah yang dia khawatir hanyut dalam fitnah, maka boleh dia meminta mati. Hal ini dapat difahami daripada hadis Nabi ketika Nabi bersabda dalam doanya, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat, tarkal munkarat, hubbal masakin, wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbidni ghaira maftun. Ya Allah, bila engkau berkehendak berlaku fitnah kepada satu kaum, ambil nyawa aku untuk aku selamat daripada fitnah tersebut. Yani minta mati karena khawatir hanyut dalam fitnah yang mengancam agama, yang mengancam akidah. Yang kalau dia tak mati, dia boleh hanyut dalam fitnah tersebut. Ada satu keadaan orang boleh meminta mati. Seperti juga yang berlaku kepada Siti Maryam. Siti Maryam pernah berdoa meminta kepada Allah mati. Dalam Al-Quranul Karim, ketika beliau mengatakan, ya laitani mittu qabla hadza wa kuntu nasyan mansiyya. Andailah saya mati sebelum perkara ini berlaku. Apa itu perkara? Ketika membawa anaknya Nabi Isa alaihissalam. Kenapa dia minta mati? Disebabkan karena dirinya tahu kalau dia balik ke kampungnya, orang akan tuduh yang bukan-bukan, sementara yang dituduh adalah perkara yang tidak benar. Orang yang menuduh akan menanggung dosa. Dosa qadzaf, dosa tuhmah, dosa hina, macam-macam dosa. Siti Maryam mengharapkan mereka itu terselamat daripada dosa ke atas apa yang berlaku kepada Siti Maryam. Andailah saya mati sebelum ini sehingga mereka terselamat daripada dosa. Ini bahagian daripada situasi yang seorang boleh meminta mati kepada Allah Subhanahu wa taala. Selebihnya adalah tidak boleh. Apa sebabnya? Katanya, la yatamannayanna ahadukum al-mauta. Jangan ada seorang pun daripada kamu yang meminta kepada Allah untuk mati. Apa sebab? Kalau dia orang baik, maka dengan umur yang diberi, dia berpeluang untuk menambahkan kebaikan dengan amal ibadah. Kenapa dia minta mati? Kalau dia orang tidak baik, dia berpeluang untuk insaf dan bertaubat dan kembali kepada Allah. Kenapa pula dia minta mati? Yang ketiga, katanya ingkan walabud, yani kalaupun mesti juga minta mati, disebabkan oleh karena situasi yang berat dilalui olehnya. Katanya dia berdoa kepada Allah, kata kepada Allah seperti ini, ya Allah, hidupkan aku kalau kehidupan memberi kebaikan, dan matikan aku jika kematian memberi kebaikan. Tetap diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi untuk dia finish kehidupannya dengan meminta mati tanpa sebab tidak diperbolehkan dalam syariat kita. Nah, gerak. وبه إليه قال حدثنا عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يحسر الفرات عن جبل من ذهب يقتتل عليه فيقتل من كل 199 فيقول كل رجل منهم لعلي أن أكون أنا أنجو. وفي رواية يوشك أن يحسر الفرات عن كنز من ذهب فمن حضره فلا يأخذ منه شيئا. متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hari kiamat tidak akan datang sebelum sungai Efrat memunculkan suatu bukit emas yang menimbulkan perang di mana-mana, yang di mana setiap 100 orang akan mati 99 daripadanya. Dan masing-masing orang di antara mereka itu berkata, semoga saya selamat. Dalam riwayat lain dikatakan sungai Efrat nyaris memunculkan emas yang disimpannya. Barang siapa yang mendapatkannya, maka janganlah ia mengambil sesuatu pun daripadanya. Riwayat Bukhari dan Muslim. Subhanallah.
Sungai Furat adalah sungai yang memanjang daripada Syam sampai ke Irak. Ada sungai namanya Sungai Furat. Sungai itu satu hari nanti akan menjadi surut. Sungai itu akan menjadi kering. Katanya keringnya sungai itu akan memunculkan emas dalam bentuk gunung, yakni gunung emas. Macam mana? Adakah akan muncul gunung meninggi seperti itu? Atau kalau sudah kering akan dijumpai emas di bawahnya? Atau kena digali di bawah sungai itu akan terjumpa emas? Allahu a'lam. Apa saja boleh berlaku. Yang penting kabar yang sampai daripada Rasulullah SAW, sungai Furat akan kering dan akan dinampak gunung emas. Dia bukan seketul, tahu, gunung emas. Dan pada waktu itu orang-orang yang hidup di zaman itu adalah orang-orang yang rakus, orang-orang yang tamak. Maka semua pada berebut untuk mendapatkan emas tersebut. Mereka ketika berebut untuk mendapatkan emas tidak boleh dapatkan suku-suku boleh bagi-bagi. Jom kita pergi sama-sama, nanti 50-50 ya. Masing-masing nak 100%, tak ada 50-50. Jadi untuk dapatkan banyak, sementara yang nak pun banyak, maka dia akan bergaduh satu dengan yang lain. Katanya daripada 1000 orang yang berebut untuk mengambil emas, yang selamat hanya 1. Maknanya 999 yang akan terbunuh. Itu kalau 1000 orang. Kalau 10.000 ya sama, kalikan saja. Walau sudah diberitahu seperti itu oleh Nabi, karena Nabi dalam hadis kedua mengatakan, kalau itu berlaku, kamu jangan pergi ambil tuh emas. Kalau muncul sudah gunung emas, kata baginda Rasulullah SAW untuk menggambarkan bagaimana sifat tamak yang ada pada orang waktu itu, katanya, Nabi kan kata daripada 1000 satu yang selamat, mungkin saja aku tuh yang satu itu. Semua orang akan berkata begitu. Daripada 1000 orang tuh, 1000 orang itulah yang berkata mungkin aku yang selamat. Tapi tak ada yang pikir mungkin aku salah satu daripada 999 orang itu. Sifat rakus kepada harta menutup 999 dengan satu. Coba kita pikir dengan akal pikiran yang waras. Kalau sudah dapat ada 1000 orang, 999 yang akan kena. Tidak waras kalau dia pikir yang satu itu. Tapi karena sifat rakus dan tamak, dia pikir yang satu, dia lupakan 999. Dan setiap orang yang pergi, dia akan terbunuh. Oleh sebab itu kata Nabi, "Faman hadarahu fala ya'khudh minhu syai'a." Yang hidup di zaman itu jangan pergi ambil itu harta, jangan pergi ambil itu emas. Dugaan kepada kemiskinan itu mencabar keimanan. Kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir saja kefakiran itu menyebabkan kekufuran. Orang itu bila sudah fakir, bila terdesak, apa ya dia tak buat? Mau jual diri ramai, mau jual agama pun ramai. Apa tak terjadi orang jual agamanya untuk makan sesuap nasi? Terjadi. Apa tak terjadi orang jual kehormatan dan marwahnya untuk mendapatkan harta benda? Terjadi. Antara yang terpaksa dan antara yang rakus dengan harta, dua-dua ada. Kecuali orang yang dirahmati oleh Allah, yang mahu menjaga dirinya daripada melakukan perbuatan yang sedemikian. Hadis ini memberikan kepada kita penjelasan, walaupun ini akan berlaku di akhir zaman, namun pengajaran dan hikmah yang besar kita ambil, jangan tamak, jangan rakus. Kata pepatah seorang alim mengatakan, barang siapa yang ingin hidup cukup, sedikit akan cukup. Tapi barang siapa yang ingin hidup lebih, maka banyak pun tak cukup. Barang siapa
Yang ingin hidup cukup, sedikit cukup. Tapi barang siapa yang ingin hidup lebih, banyak pun tak cukup. Qal man arada an ya'isha ma yakfi falyasiru yakfi. Wa man arada an ya'isha al-kathira fal-kathiru la yakfi. Hatta dunia ini pun kalau dipunyai tak cukup juga. Apa sebabnya? Yang diinginkan lebih. Itsnan la yashba'an, dua orang tak pernah kenyang, orang cari ilmu dan orang cari duit. Kecuali masuk liang lahat baru cukup. Nasallallahu lana wa lakum wal afiyah. Naam. Hada berkenaan dengan sifat rakus. Naam, gerak.